Thobela wa bolela mo ke magolo mashabela ka mo ga moremi wa go tswela faseng la go bokwane. Le gono le ke re kere sebaka sa le gono go tlo ruta setšhaba ka moka ka kakaretso lefatshe ka bophara go ruta beng ya tokolosi. Ba ga gešo tokolosi gona e ya phela, tokolosi gona e thuba malapa, tokolosi gona e senya dilo tše ntši. Ge re bolela ka selo se tokolosi re bolela ka phoofolo ye e leng gore e hlama ke batho ba bošego go le gontši ba e hlamiša ke mona, ba bangwe ba e hlamiša ke go nyaka go senya dilo tša batho ba e leng gore ba tle ba ba jela mona. Taba e nngwe ka tokolosi batho ba bantši kudu basadi tokolosi ba ya attracta kudu mo tabeng ya go robala le banna ba go fapa-fapana, ba di tšea mo banneng ba go fapa-fapana, go robala malapeng a go fapa-fapana, go robala metseng ye le go dikobo tša gona ga le tsebe gore di robala ka eng, wa fihla wena wa tsena ka gare ga tšona, ga o tsebe gore be le tša mohu before e ba tša motho wa sepetšeng le wena go robala go tšona. E a tshwenya, e tšea mahlatse, basadi ba bantši bona ebile ba robala mo e leng gore motho wa a robalang ke tokolosi le mosadi ge a ka bontši ba bona ge ba ya ditleliniking ba re ba ne bolwetse bo bogolo e lego HIV ye ya tokolosi e khosega ka mokgwa mohuto. Tokolosi e hlamiwa ka moriti wa mohu ke motho wa robetšeng o tsoša magome godimo ga mmele wa motho. Magome yale e bua e bona metšhini ya makgowa e hlolang e kry-a e le gore e ntšha gore ke AIDS, mara e le gore ga se AIDS, ke tokolosi ya go robala e go tšhela magome. Tsela ya go intšha e ne go ba gona gobane ge o e hlapa ga e napile e tloga lona letšatši leo, ke go e preventa, go e hlapa, go e fokotša bogale gore lo tša go di kgone bulega o tlo kgone gore o be le maatla go ema-emela e se ke ya go fetša maatla gobane e kgona le go go sebela gore o se ke wa nyaka thušo. So ge re go hlapiša dinokeng re go hlapišetša gona gore ge e thoma ya bolela le wena o seketle o sa ekwa, o seketle o sa ithietša, o tšwele pele ka leeto la go yalafa. Go yalafeng ga gona go le gontši batho swantše ba tsebe tabeng go alafa tokolosi. Ge kudu go ka thoma go tsena ditaelong tša go alafa tokolosi o ya maema o tšhentšha le bophelo bo bo phelang gobane ba lebelela pele bophelo ba motho ba tseba gore ba go mohlamela e buang tokolosi ye e tlo kgonang gore e tsamaye le standard se a tlebeng a se phela. So go fetša go kry-a gore o na le yona tokolosi, zama go tšhentšha bophelo ba gago o rie dilo vice versa ka mokgwa go beng o phela peleng o tšhentšhe o fokotše. Go gona le ke bo diria thata di se tša nnete wa di fokotša ga o sa diria ke mo le yone e tlo thomang go hloka maatla gobane e tlebe e rumilwe ka tše ba di boneng mo go wena di-character gore no o rata uala e moše maiwaleng, ge e fihla maiwaleng e go loše le batho, e go senyetše tšhelete, go kopanye le balekane ba e leng gore bona self ga ba right. So go e yalafa o tšhentšha bophelo ba gago wa thoma wa phela bophelo ba gabotse bo e leng gore yona ebile ka se borate gobane e rumilwe go tlo ria bophelo bo e seng ba nnete. So gore o e kgone swantse o phele bophelo ba gabotse, bophelo ga botse ke hlalosa tabeng ya gone gore ge be go grooviša ga o sa groova, go le motho wa go sepela dithabela, go le motho wa go robala malalatle wa fokotša gobane e be le yone go ratišang banna e nyaka mo go ne ntšhila mokgwa yona e kgatla ke tšhila tša go fapa-fapana. Go bo le motho wa dintwa ga o sa lwa le batho gobane e rumilwe go tlo senya gore go e lwa le motho tšatši leng yona e ya go mmolaya motho wena o sa tsebe. Then ke mo tlo makalang go kry o hlalosa gore gape nna motho le be ke sa re ke a mmolaya ga a bola ke wena o tle ba bolele ke tokolosi. So gore o kgone tokolosi mo ga gešo phela bophelo bo e leng gore bo sa bophela bona before o kry-a tokolosi ye gore e gona mmeleng wa gago. Batho ba bantši ba na le yona le bakašile ge re boloka ka magaeng re ne mokgwa wa go senya ko thekga bahu ba borena ke mo o bonang baloi ba go hlalefa ba boa ba e tsoša. Ge ba e tsošitše ba tseba gabotse gore re tsoša motho wo a go tsebang, and then motho a go tsebang o ka se mo palele ka selo gobane o šetse ya ile a phela le wena o a go tsebela. Go tlo ba moroba gore a go botšelelo tša tsebang gore o tlo di ria ebile o tlo di ikwa ebile ke ne tša tšona o a go tseba gore o kwana natho. Taetswa go le gontši ba kgona go roma motho gore a tla bue a lefetše ka molapeng, o lefetša ka mokgwa mang, ka mokgwa go tseba mathata a lena o tlo wa godiša ge šetse le motho a robetšeng a tsošitšwe o no tla o go godišetša mathata le gore o a tsebe gore o sepetše o ne mathata a itseng yena o a boa o a godiša gore a thome go go tshwenya. Ke mo bonang ba re motho o tegamile, o tegama so o tegamiša ke seriti sa tokolosi e leng gore ke ya o mongwe wa geno wa le gore o a go tseba gore mathata a gago ke ya le then o a tla o a ria gore a gole e le yena a go sebela a sepela le wena. Ga re hlokomeleng ditsela tša bophelo ba rena e reng ge re phela re pheleng re lebeletse gore re phela gabotse,
re phete ditaelo di a bereka re nna re tlhatse ja ditaelo nna ditaelo di ra file ka ga moremi ke le magolo mashabela le khono ke re di nka la file ditaelo ja ga moremi gobane rena ke rena ba bang batho gore be re enwa mino gone o e bona gore ga re tenwiše re enwa mihle ba bantsi ba mabjang ka go bokwane ba tla ipakela taba gore nna ena re be re enwa kudu so ba ga geshu batswadi ya re hlokomeleng bana ba rena mo ntwa thokolosi ikotsi gobane go re ya ngwana gore a fele tša tlogela sekolo a ya dinyaopeng wala gare be o tlogela batswadi wa ngala family ya gore a fele pelo ka ga ya bone ka batswadi ba mohloile a iraganya ka gore bala banneng a bue a tšetse a babja e le ga ntšha ke thokolosi e kotsi magagesho